Вӗренекенсен пӗрлехи карттине хӑҫан ӗҫе кӗртӗҫ? Автомашинӑсене лартмалли тӳлевлӗ лапамсем мӗнлерех ӗҫлеҫҫӗ? Хулан ҫуралнӑ кунне камсем килӗҫ? Ҫак тата ытти ыйтӑва паян Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура уҫӑмлатса пачӗҫ. 50 пин ытла ача юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӗренекенсен пӗрлехи карттипе усӑ курма пултарӗ. Асӑннӑ проекта ӗҫе кӗртес енӗпе халӗ ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ карта харӑсах темиҫе ыйтӑва татса парӗ. Унпа апат ҫинишӗн те, ҫул ҫӳревшӗн те тӳлеме пулать. Телефон ҫинчи ятарлӑ хушӑм урлӑ пӗтӗмпех сӑнаса тӑма май килӗ. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗ ачисем миҫере вӗрентӳ учрежденине кӗрсе тухнине те пӗлсе тӑрӗҫ. Кун валли шкулсенче автоматика мерипе ӗҫлекен турникетсем пулмалла. Хальлӗхе вара вӗсем палӑртнӑ йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтра мӗнпур ҫитменлӗхсене татса памаллине палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту Шупашкарта вырнаҫнӑ автомашинӑсене лартса хӑвармалли парковкӑпа ҫыхӑннӑ. Аса илтеретпӗр, вӗсене иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче ӗҫе кӗртнӗччӗ. Парковкӑсем чукун ҫул вокзалӗ умӗнче, республика тӳремӗ ҫывӑхӗнче тата Раҫҫей почтин тӗп офисӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Водительсем автомашинӑсене ҫур сехет лартса хӑварнишӗн пӗр пус та тӳлемеҫҫӗ. Малалла кашни сехетшӗн вара 30 тенкӗ кӑларса хураҫҫӗ. Анчах та тӳлес теменнисем юнашар вырнаҫнӑ ҫуртсен картишӗсене хӑйсен урхамахӗсене лартса хӑвараҫҫӗ. Ҫапла кунта пурӑнакансене кансӗрлеҫҫӗ. Кун пеккисемпе кӗрешес тесе вара картишсенче ятарлӑ шлагбаум вырнаҫтарма тивет. Ҫитес вырсарникун Шупашкар хӑй ҫуралнӑ кунне паллӑ тума хатӗрленет. Уяв программи яланхиллех пуян та кӑсӑклӑ пулӗ. Кӑҫал та Раҫҫей эстрадинчи паллӑ юрӑҫсене кӗтеҫҫӗ. Анчах та маларах пӗлтернӗ Иванушки Интернешнл ушкӑна мар, урӑххине. Шупашкар хула администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинче тӗп хула ҫыннисемпе хӑнисене Игорь Николаев юрӑҫ савӑнтарӗ. Концерт 20 сехетре Хӗрлӗ тӳремре пуҫланать. Сӑмах май каласан, Раҫҫей эстрада ҫӑлтӑрӗ Чӑваш Енпе тӳрремӗнех ҫыхӑннӑ. Унӑн аслашшӗ Иван Николаев Шупашкар районӗнчи Хыркассинче ҫуралса ӳснӗ, чӑваш тата вырӑс юррисене шӑрантарма юратнӑ.